Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд! Адӕймаджы царды хъармдзинадӕн цы стыр ахадындзинад ис, уый дзурын никӕмӕн хъӕуы. Канд уӕлдӕфы нӕ, фӕлӕ уды уазалӕй цыфӕнды зӕрдӕ дӕр мӕгуыр ӕмӕ ӕрхӕндӕг кӕны. Ӕмӕ а изӕр мах фӕнды ӕрдзурын адӕймаджы цы тавы, уыцы хъуыддӕгтӕй цалдӕрыл. Фӕззӕг йӕ бартӕ йӕ къухтӕм райста, уӕлдӕфы температурӕ бонӕй-бонмӕ ныллӕгдӕр кӕны ӕмӕ адӕмы тыхсын кӕнын райдыдта. Хъармгӕнӕнтӕ кӕд скусдзысты, уыцы фарст. Раздӕр уыцы фӕтк ӕххӕст кодтой фынддӕсӕм октябры, уыимӕ хъарм бонтӕ сты ӕви уазал, уымӕ каст нӕ цыд. Уавӕр аивта 2011 азы, уӕд хаст ӕрцыд сӕрмагонд уынаффӕ, цалдӕр боны дӕргъы уӕлдӕфы температурӕ ныллӕг куы уа, уӕд бирӕфатерон хӕдзӕртты хъармгӕнӕнтӕ скусдзысты. Цавӕр температурӕйыл цӕуы ныхас ӕмӕ йӕ куыд банымайынц, уымӕн та нын дзуапп ратдзӕн нӕ уазӕг Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Хадыхъаты Алан. Де зӕр хорз, Алан. Де зӕртӕ хорз. Растӕй загътам, 2010 азӕй фӕстӕмӕ температурӕ цӕуы барст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъармгӕнӕнтӕ скусынц. Ӕродон куыд банымайут, куыд раиртасут, хъӕуы сӕ скусын кӕнын ӕви нӕ? Ну, фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъармгӕнӕн сезон куы фӕци, уӕд ӕнӕкъуылымпыйӕ мах райдыдтам цӕттӕ кӕнын ног хъармгӕнӕн сезонмӕ. Фыццагдӕр федералон закъонмӕ гӕсгӕ теплоснабжени кӕй хонӕм, дарддӕр энергетикон министрад Уӕрӕсейы чи ис, уыдон дӕр приказ рауагътой ӕмӕ ӕртыккаг документ уый та уже нӕ бардзырд нӕ республикӕйы хицауад кӕй рауагътой ӕмӕ дзы нӕ хицауады сӕрдар Барис Дзанайты кӕй бафыста, о создании республиканского штаба по подготовке к зиме и топливно-энергетического комплекса уырыссагау афтӕ хоны. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ, ресурты документмӕ гӕсгӕ мах скодтам план. Уыцы планмӕ гӕсгӕ иуылдӕр нӕ предприятитӕ, организацитӕ чи хауынц уже хъармгӕнӕн ӕмӕ электросетевойтӕ кӕй хонынц, уыдон уже бацархайдтой ӕмӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ мах ӕртӕккӕ цӕттӕ стӕм сӕрмагондӕй уже 100%-мӕ хӕстӕг уже. Афтӕ хӕстӕг? О, Ис ахӕм кусӕнуӕттӕ кӕнӕ бӕстыхӕйттӕ цӕттӕ чи нӕу? Гыццыл цыдӕртӕ ма дзы, мӕнӕ уырыссагау кӕй зӕгъын, штрихтӕ ма дзы баззади, ӕндӕр иууылдӕр цӕттӕ сты. Гидравлические испытанитӕ кӕй кӕны, ныртӕккӕ уже бауагътой хъарм дон хӕдзӕрттӕм дӕр, социалон объекттӕ чи сты, скъолатӕ, больницӕтӕм, детский садтӕм, уырдӕм дӕр бауагътой до ввода, зӕгъгӕ, афтӕ. Ир фыццаградон кӕдӕм бауадзут фыццаджыдӕр? Фыццагдӕр иу хатт ма зӕгъын, мӕнӕ социалон объектытӕ кӕй хоны. Фаронӕй уӕхӕдӕг хъуыды кӕнут, температурӕ дӕлӕмӕ куы рхауди уже, вот сразу мах бацархайдтам, бауагътам хъарм уыцы объектытӕм. Сывӕллӕттӕ кӕм вӕййынц, рынчындонмӕ дӕр афтӕ. Мӕ ӕртӕккӕ дӕр мах цӕттӕ стӕм, миййаг дӕлӕмӕ куы рхауа температурӕ, уӕд уже мах цӕттӕ стӕм. Дарддӕр цы бацалцӕг кодтам, уыдон дӕр уже нымад ӕрцыдысты, ӕхца нын кӕй бахай кодтой, уый уыди 400 милуан сомы. Уый фыццагдӕр уыцы хцатӕ уыдысты ТСЖ кӕй хонӕм, товарищеский собственник жилья управляющий компанитӕ, фӕлӕ фылдӕр хай дзы уыди уыдон теплосетевой организациты. Ӕмӕ уыцы хцатӕй бацалцӕг кодтам мах донхъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ акты. Уыдон дӕр кӕм цалцӕг кӕнын сты, кӕм та сӕ ивын хъуыди, уыдон дӕр бацархайдтам, задвижкӕтӕ дӕр тӕккӕ. Ӕмӕ раздӕр иу-дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ аваритӕ нӕм ӕрцыди магистралон хӕтӕлтӕ кӕм уыдысты, ӕртӕккӕ та ахӕм аваритӕ нӕм нал и. Ӕмӕ фылдӕр адӕм хъаст кӕнынц мӕнӕ бирӕ хӕдзӕрттӕ, многоквартирный хӕдзар кӕй хонӕм, уым стояктӕ чи сты, уыдон уыдон уже ивинаг кӕм сты, уыдон уже ТСЖ-ты архайынц. Ӕмӕ къамистӕ кӕм кусынц, кӕм куыстой, ӕртӕккӕ паспорт хъуамӕ радӕттой уыцы организацитӕн. Ӕмӕ жилищный инспекци чи у, государственная жилищная инспекция ӕмӕ Ростехнадзор федералон службӕ чи сты, уыдон иумӕйагӕй уыцы къамисы кусынц ӕмӕ мӕнӕ хъуамӕ фыццаг ноябрмӕ радӕттой уже теплосетевой организацитӕн дӕр паспорттӕ. Ома фарон цы паспорттӕ радтой, уыдон нӕ, фӕлӕ ног паспорттӕ цӕттӕдзинад. Алы аз дӕр ног паспорт исынц, алы аз дӕр. Зӕгъ-ма, афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ адӕмӕн кӕнӕ та организацийы разамындӕн сӕхи цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ хъармгӕнӕн афойнадыл лӕвӕрд не рцӕудзӕн? Ну, иу хатт ма зӕгъын, мах цӕттӕ стӕм иууылдӕр. Хъарм хъуамӕ бацӕуа алкӕй хӕдзармӕ, бинонты ӕхсӕнмӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах ахӕм йедтӕм нӕй. Уыдзӕн дзы къуылымпытӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ мах цӕттӕ стӕм. Аварийный бригадӕ дӕр цӕттӕ сты. Фӕлӕ ма цӕмӕ хъавын дзурын, уый ӕрмӕстдӕр мӕнӕ теплосетевойтӕ нӕ, фӕлӕ уӕлдайдӕр ма электросетевойтӕ дӕр бакой кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ трансформаторный подстанцитӕ кӕй хонӕм, кабельный линитӕ, телыхъӕдтӕ, уыдон дӕр хъуамӕ кусой. Ӕнӕ электрон тыхӕй котельный дӕр не скусдзӕн. Мӕ уыдон дӕр хъуамӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ир, зӕгъӕм, кӕмдӕр къуылымпыдзинад сывзӕрдис, уӕд кӕдӕм ӕй хъӕуы йӕ хъаст бахӕссын? Горӕты администрацимӕ ӕви ма ис хицӕн кӕнӕ сайт, кӕнӕ телефоны номыр? Районты дӕр, горӕты дӕр, Дзӕуджыхъӕуы ис ЕДДС-тӕ, едино-диспетчерские службӕтӕ. Стӕй ма мӕнӕ ӕртӕккӕ иу азӕй фылдӕр нӕ министрадӕн дӕр скодтой ӕртӕккӕ ситуационный центр кӕй хонынц, мониторинг аварийных ситуаций контроля, ёрдӕм дӕр. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, Ёсы службӕтӕ хъуамӕ кусой ӕмӕ сразу куы бадзурой адӕм, уӕд сразу ёсы авари ликвидировать кӕнӕм. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ 15 октябрь уа кӕнӕ чи зоны раздӕр хъармгӕнӕн системӕтӕ сты цӕттӕ, тыхсын нӕ хъӕуы. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕз министрад кусӕг дӕн ӕмӕ ӕргомӕй зӕгъын, нӕ республикӕйы адӕм ӕнӕхъармӕй ӕмӕ ӕнӕрухсӕй нӕ баззайдзысты. Стыр бузныг дын, айзӕр махимӕ кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Мӕн та цы фӕнды зӕгъын, уазал изӕрты адӕймаджы ӕрмӕст пец не ндавы, фӕлӕ ма йӕ ндавынц йӕ хъӕрмуд бинонтӕ ӕмӕ алкӕй бинонтӕ дӕр фӕрнӕйдзаг куыд уой ӕмӕ сӕ хъарм къонаты сӕ уды тӕвддзинад, хъармдзинад кӕрӕдзийӕн куыннӕ хӕлӕг кӕной. Иттӕг раст, бузныг, бузныг цӕрӕнбон бирӕ. Фылдӕр комеди, ӕвӕццӕгӕн. Драма. Комеди. Комеди, конечно. Сӕрдӕрӕн афтӕ у, цъус комеди дӕр хъуа Ернӕзон ма, ӕвӕццӕгӕн ма, комедимӕ. Фылдӕр комеди агуры зӕрдӕ адӕмӕн ӕртӕккӕ. Уый нӕ алыварс цы царди, уый уӕхӕдӕг уынут. Только комедии. Ӕвӕццӕгӕн фылдӕр комеди, потому что драмы и так хватает. Комедию. Алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи бынаты у комеди дӕр, драма дӕр, трагеди дӕр, алцыдӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы мӕнӕн. Уазӕлттӕ хъарм фатерты бамбӕхсынӕ, фӕлӕ миддуне афтид куы уа, ӕнкъарӕнтӕ та ӕрхӕндӕг, уӕд зӕрдӕ ӕндӕр артаг гуырынты агуры. Йӕ ном та у аивад, бӕлвырддӕр та театр. Ног театралон сезоныл ӕрдзурдзыстӕм Паддзахадон академион театры аивадон разамонӕг Уалыты Гевиимӕ. Уӕдӕ Геви, де зӕр хорз, мӕ ма нын зӕгъ, цавӕр ацы сезон цавӕр спектаклӕй байгом кӕндзыстӕм? Ацы сезон мах байгом кӕндзыстӕм нӕ ирон классикӕйы Хуыгаты Геор пьесӕ «Чепена». Нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ райдайдзыстӕм хъӕлдзӕг пьесӕйӕ, цӕмӕй нӕ театрдзауты фӕстӕмӕ театрмӕ фӕндаг сахуыр кӕнӕм ӕмӕ нӕм цӕмӕй фӕстӕмӕ цӕуой. Мӕн мах дӕр дӕ бон адӕмы ӕрфарст сарӕзтам мӕ куыд федтай, афтӕмӕй фылдӕр адӕмы фӕнды, цӕмӕй комедимӕ кӕсой, тыххӕй мӕ ныртӕккӕйы ӕрхӕндӕг рӕстӕджы адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ӕнӕуи дӕр талынг кӕны, мӕ дзы иу гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, рухстауӕнтӕ дӕр, хъӕлдзӕг дӕр бауадзын хъӕуы. Репертуар сбӕрӕг кодтат ныронг? Уӕдӕ куыд уыд, мах репертуар бӕрӕг вӕййы дыууӕ азы. Дыууӕ азы мгъуыдмӕ хъуамӕ зонай, сӕвӕрдзынӕ уый канд райсоммӕ, канд иу мӕймӕ нӕ, фӕлӕ ацы сезон, дыккаг сезон сӕвӕрдзынӕ. Режиссертимӕ куы ныхас кӕнай, уӕд алы режиссерӕн йӕхи график, уыцы графикмӕ гӕсгӕ хъуамӕ кусай. Махӕн абоны бон репертуар ацы сезон ӕнӕхъӕнӕй дӕр зонӕм, сӕвӕрдзыстӕм уый, ӕмӕ цӕуыл кусдзыстӕм, уый. Мӕнӕ нӕм 15 октябры нӕм уыдзӕн нӕ фыццаг премьерӕ. Уый у Къостайы пьесӕ. «Се человек» гом кӕнӕм, Иосы пьесӕйы гом кӕнӕм малый сценӕ, нӕ гыццыл сценӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ис нӕм стыр сценӕ, ӕрнӕм фӕзынди гыццыл сценӕ дӕр. Иосы спектаклӕй гом кӕнӕм, уыдзӕн ӕртӕ сахатыл Къостайы гуырӕн боны Иосы пьесӕ гыццыл сценӕйы ӕмӕ ӕхсӕз сахат изӕрӕй та уыдзӕнис Фатимӕ стыр сценӕйы. Уӕвгӕ та мӕнӕ цы гыццыл сценӕ кӕй ӕвдисдзыстут, все человек уыцы спектакль ныронг федтой Аланил саргъуыды 1100 азы фӕдыл чи уӕм ӕрбацыдис чингуыты презентацимӕ, уыдон дӕр ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хъуыдытӕ сӕм уыдис, уый фӕдыл загътой дын сӕ? Нӕ, хъуыдытӕ нӕ зонын, зонын цӕмӕй хорз ацыдис, уый спектакль нӕ уыд, фӕлӕ скъуыддзаг, скъуыддзаг равдыстам. Ӕнӕхъӕн спектакль цӕмӕй афтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕвӕрай, уӕлдайдӕр та ахӕм куыст, уый стыр тыхтӕ хъӕуы. Цӕриаты Валерийыл кусы, ӕртӕккӕ дӕр репетицитӕ цӕуынц Йосы ӕрмӕгыл ӕмӕ йӕм зӕрдӕбынӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уый уыдзӕни нӕ фыццаг премьерӕ ацы сезон. Дыккаг премьерӕ октябры дыууын ӕвдӕм дыууын ӕстӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, режиссеримӕ ныхасгонд стӕм Бетъырбухӕй Рома Роман Габрия. Уый ссӕудзӕн ӕмӕ сӕвӕрдзӕни Демон Лермонтовы пьесӕ. Уӕвгӕ пьесӕ нӕу. Гевердабон загътай малы сценӕ, зӕгъгӕ, мах сахуыр стӕм, ома сӕйраг сценӕйыл нӕ, фӕлӕ йӕ уым цал адӕймаджы бон ам у бацӕуын, бакӕсын? Гыццыл сценӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа. Гыццыл сценӕ цасфӕндӕр дзы куы уа, 100 адӕймаг дӕр дзы куы уа, уӕддӕр гыццыл сценӕ театрӕн, уӕлдайдӕр та академион театрӕн хъуамӕ уа. Уӕлдайдӕр та дӕ труппӕ уыйбӕрц куы уой, нӕ, тынг бирӕ стӕм. Ӕмӕ Уый хорз у, ӕвӕццӕгӕн. Уый иуӕй хорз у, фӕлӕ дӕм иу сценӕ йеддӕмӕ куы нӕ уа, уӕд дӕ бон нӕ уыйбӕрц адӕмы иу сезоны мидӕг куыстыл бафтауын. Ныр нӕм фӕзынд дыккаг сценӕ, ӕмӕ уыцы сценӕ, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Вячеслав Зелимхановичӕн, кӕцы нӕм фӕкасти, цӕмӕй уыцы сценӕ махӕн абон нӕ къухы бафта. Ӕмӕ Ёсы сценӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ нӕ бон у мӕ фылдӕр актерты куыстыл бафтауӕм, фылдӕр нӕ репертуар дӕр фестырдӕр уа. Бирӕ драматурги ис, кӕцытӕ стыр сценӕ йӕ парахатӕй сӕ кӕны ныхъуыргӕ. Мӕ гыццыл сценӕйыл та дӕ бон у равдисын, дӕ бон у семӕ бакусын. Куыд ма дзы пайда кӕнут уыцы сценӕйӕ? Куыд ма дзы пайда кӕныс? Схуызы. Ома куыд схуызы? Спектакльтӕ? Спектакльтӕ, нӕ? Зӕгъӕм, фӕсивӕдимӕ та куыст. Ды студийы кой кӕныс? Студийы кой. Ну, уыцы студийы мӕнӕ ӕртӕккӕ мах 100 адӕймагӕй нӕм фылдӕр ӕрбацыди студимӕ. Ӕмӕ дзы равзӕрстам, нӕхи чи хъуыди, уыдон, нӕхи, нӕхи зӕрдӕмӕ чи цӕуы, уыдон. 100 адӕймаджы сӕхи ныффыстой, фӕлӕ чи рбацыди фыццаг бон, фылдӕр уыдоны равзӕрстам ӕмӕ уыдон баззадысты. Ёсы зал, ёсы сабиты дӕр уыдзӕни. Ёсы сабитӕ, ёсы залы равдисдзысты сӕ фыццаг спектакльтӕ. Уый уыдзӕн декабры мӕй. Хуыцауы фӕрц, рӕстӕг хорз уӕд, алцыдӕр хорз уӕд, ӕмӕ йыл сабитӕ уыцы галуаны равдис сӕ фыццаг спектакль. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн не стыр хӕс нӕу, цӕмӕй сӕ иууылдӕр актертӕ рауайой. Фӕлӕ уыцы адӕмӕй, уыцы сывӕллӕттӕй цалдӕры куы бафӕнда аивадимӕ царды сбӕттын, нӕ, ӕрсӕм иу бон кастӕн, мӕм афтӕ каст, цыма мӕ цуры бады ӕрыгон драматург. Нӕ, нӕ ма йӕхӕдӕг дӕр нӕ зоны ӕмӕ йӕхи сараздзӕн драматургийыл. Кастӕн мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уырныдта, цӕмӕй дзы ӕнӕмӕнг уыдзӕни нывгӕнджытыл йӕхи, нывгӕнӕгыл йӕхи чи сараздзӕни, йӕ фӕндаг чи скӕндзӕн. Хуыцау зӕгъӕд, дӕ къухы бафтыд. Ныртӕккӕ ды уыцы дӕсныйӕдты кой скодтай театр цух цӕмӕй ййафы? О, ӕнӕмӕнг. Мӕнӕ цӕмӕй ййафӕм, цух цӕмӕй ййафӕм, уыдоны кой кӕн. Ӕмӕ, ӕмӕ кӕд адӕмы хсӕн мӕ бон ссарын нӕу, уӕд ӕй хъуамӕ нӕхӕдӕг схъомыл кӕнӕм. Ӕнӕмӕнг йын нӕхи хъомыл кӕнинаг у. Уӕвгӕ та ныртӕккӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ома ирон ӕвзагыл нӕ дзурынц кӕстӕртӕ, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сымахӕн дӕр, махӕн дӕр кӕмдӕр зын у, фӕсивӕд кӕй нӕ дзурынц. Уӕвгӕ, ӕз мӕхӕдӕг уыцы хъуыдыимӕ разы нӕ дӕн, тынг бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕсивӕд нӕм ис, иронау чи дзуры, театры та куыд у уыцы хабар? Зонын уӕ, иу рӕстӕг иу чызг хъуыдис иронау сахуыр кӕнын дӕр, уый тыххӕй мӕ рольмӕ дзӕбӕх фидыдта, нӕ? Мӕнӕ мӕ бон у тӕккӕ рӕсугъд ныхӕстӕ зӕгъын ӕмӕ зӕгъон, нӕ уавӕр хорз у, зӕгъгӕ, фӕлӕ иугӕр афтӕ куы зӕгъон, нӕ уавӕр хорз у, уӕд дӕ уыцы гыццыл студи цӕмӕ хъӕуы? Уыцы гыццыл студи дӕр, сывӕллӕтты студи дӕр фӕзынди уый тыххӕй ӕмӕ нӕ бон аивадмӕ кӕй фӕнды, ахӕм дӕс адӕймаджы иронау чи дзуры, ахӕмтӕ не ссардтам нӕ республикӕйы. Стӕй алы хатт скӕнӕм статистикӕ, наушниктӕ цалӕй райстой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ зонын, статистикӕмӕ гӕсгӕ цы уавӕр стӕм, уый. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг фӕхуыздӕр хъӕуы. Ӕртӕккӕ мын ацы сабиты студи кӕй хонын, уый, уыцы студийы ахӕм афтӕ нӕ дзырдтам, ома ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона иронау. Нӕ уырыссагау дӕр зонӕд, фӕлӕ дӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй дӕ сывӕллон сахуыр уа иронау, уӕд ӕй ӕрбакӕ ӕмӕ йемӕ кусдзысты, йемӕ архайдзысты, ӕмӕ сывӕллон сахуыр уыдзӕн. Уӕвгӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ дӕр нӕм куы ис, нӕ сыгъдӕг уырыссагау дзырдта, фӕлӕ иронау ӕппындӕр нӕ, фӕлӕ афтӕмӕй сӕйраг роль ӕвӕрд ӕрцыдис. Уый адӕймаджы куы фӕнда, ис нӕм ахӕм актрисӕ, нӕм йӕ абон канд Джульеттӕйы нӕ хъазы, фӕлӕ ма пайдаджын бынаты дӕр хъазы. Нӕ парахатӕй кусы ӕртӕккӕ театры, фӕлӕ уыдон сты иугай гӕрӕхтӕ, нӕ фӕфылдӕр кӕнын сӕ хъӕуы, цӕмӕй сӕ фӕнда цы, цы, дӕ роль бӕллиццаг куы уа ӕмӕ дӕ куыст куы уарзай, уӕд ӕз афтӕ фӕзӕгъын, арс велосипед скъӕрын сахуыр и, адӕймаг ӕвзаг сахуыр ам диссагӕй ницы сахуыр уыдзӕн. Ӕвзаг сахуыры, мӕмӕ гӕсгӕ, театрыл дӕр стыр хӕс ис ӕвӕрд, стӕй рдӕбон репертуары кой кодтам, репертуар та хъуамӕ цӕмӕй бӕлвырд хъӕуы бакусын, лыстӕг сасирӕй байуарын, цӕмӕй театрдзау цӕуа, цӕмӕй удӕнцойдзинад иса, нӕ? Ӕмӕ загътай, цалдӕр дыууӕ азы размӕ райдайӕм хъуыды кӕнын репертуармӕ цы бахӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Уыцы хъуыдыдзинады тыххӕй адӕмы исты хуызы бафӕрсут, куыдӕй базонут, адӕмы та цы фӕнды, цавӕр спектакльтӕ? Адӕмы театр театрӕн хъуамӕ уа йӕхи фӕндаг. Театр куы фӕрса алкӕй, уӕд тынг фӕдзӕгъӕл уыдзӕн. Театрмӕ ды куы рбацӕуай, уӕд дӕ хъуамӕ театр ахуыр кӕна, нӕмӕ йӕ хъуамӕ ды ахуыр кӕнай. Ӕз ӕй зонын, ныр абоны бон хъӕуы комедитӕ, нӕ, фылдӕр сӕ хъӕуы комедитӕ. Фӕлӕ ӕз афтӕ куы зӕгъӕм, фастфудӕй куы байдзаг кӕнон театр, уӕд райсом бон дӕ дзаджджын ӕндӕр хӕринаг ӕрхъӕудзӕн ӕмӕ дын мӕ бон нӕдӕр актерты бон суыдзӕни дӕуӕн хорз хӕринаг раттын, нӕдӕр режиссерты бон. Уымӕн ӕмӕ цыдӕр рӕстӕг ӕз дӕу, ӕз дӕуӕн дӕттон тынг ӕвзӕр хӕринаг. Ӕз ӕз аивад тӕккӕ хӕринагыл нымайын, нӕ адӕймаджы хи. Мӕ дӕ, мӕ дӕ хъомыл кодтон, хъомыл кодтон лӕмӕгъ пьесӕтыл, хъомыл кодтон ӕрмӕст комедитыл. Мӕ рӕстӕг ӕрцыди мӕ хъӕуы вӕрын Шекспир, хъӕуы вӕрын Островский, Къоста, Брытъиаты Елбыздыхъойы, хъӕуы вӕрын, ӕмӕ мӕм нӕдӕр тыхтӕ уыдзӕни актеры тыхтӕ, нӕдӕр мӕм уыдзӕни режиссеры тыхтӕ, нӕдӕр мӕм музыкант, ницы мӕм уыдзӕн. Гиви, цымыдисаг дӕм нӕ кӕсы, мах мӕнӕ нӕхӕдӕг сарӕзтам ӕрфарст. Горӕты егъау дуканиты иу, цы сӕ фӕнды, цавӕр спектакльтӕ фенмӕ сӕм байхъусӕм, нӕ ныхас адӕргъвӕтин кӕндзыстӕм. Ӕнӕмӕнг. Цула. Мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр сты мелодраматӕ. Ну, мелодрамӕ миниуджытимӕ. Усгургӕси уӕд. Кӕд, кӕд драмӕтӕ, уӕд, может, Шекспиры драмӕ. Хъуыды кӕнын мӕ премьерӕйы уыдтӕн. Албегов дзы хъазыдис фыццаджы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ахӕм цыбыр ӕрфарст сарӕзтам, федтай театрдзау канд спектакль нӕ бахъуыды кӕны, фӕлӕ ма актеры та уый та уӕлдай ӕхсызгон у, ӕвӕццӕгӕн. Федтат, ӕз ӕнхъӕлдтӕн тӕккӕ зӕгъдзысты иууылдӕр комедитӕ, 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 фӕлӕ алы алыхуызӕн уыдысты. Нӕ цы фӕнды, о, мӕ ёмӕ гӕсгӕ театрӕн йӕ хӕс ӕрмӕст уый мидӕг нӕу, цӕмӕй ӕрбацӕуай ӕмӕ ды. фӕхудай ма ацӕуай. Нӕ, театрӕн гыццыл стырдӕр хӕстӕй. Ерман уыцы хӕсыл куы сӕвӕрӕм нӕхи, уӕд нын цӕрын дӕр ӕнцондӕр у театрӕн, уӕд ыл хӕстӕ нӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ куыд дзурӕм, афтӕ уыдзӕн нӕм Къостайы тыххӕй ирон классикӕ вӕрӕм, уырыссаг классикӕ вӕрӕм, Шекспиры вӕрӕм, Король Лир хъуамӕ рацӕуа. Ирон драматургийӕн ӕм уыдзӕни Илас Ӕрнигоны фыст пьесӕ, инсценировкӕйӕ Битарты Алыксандр йӕхӕдӕг скодта Челе, «Двенадцать стульев» Ильфа Петрова. Афтӕ бӕрзонддӕр ма схызтыстут? Уымӕн ӕмӕ театрӕн Театрӕн гыццыл ӕндӕр хӕстӕ ис, мидӕгӕй адӕмӕн цы равдисӕм, уый нӕхи адӕмӕн, фӕлӕ ма ирон театр ацӕуы Уӕрӕсемӕ дӕр. Нӕ, нӕ ма нын нӕ бантысти фӕсарӕнтӕм ацӕуын, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй нӕ уый дӕр нӕ къухы бафта. Фӕлӕ Уӕрӕсемӕ ацӕуӕм, уым та моя теща нӕ ацӕудзӕн, уым Гаси нӕ ацӕудзӕн, уым Чепена нӕ ацӕудзӕн, уырдӕм та хъӕуы хӕссын ӕндӕр репертуар. Мӕ уымӕ дӕр хъуамӕ тыхджын уай. Ома театры уылты сымах ӕвдисут Ирыстон. Мах айразмӕ Саранскы уыдыстӕм ӕмӕ йӕ куыд нӕм кастысты, мӕнӕ куыд арвыстой, уыдон уый уыди алыхуызон цӕстӕнгас. Райстой театрӕн чи ницы ӕмбары, ахӕм адӕмы, ӕрвыстой та гениты, ӕз ын цӕгӕй зӕгъын. Ома, Манор Шагович ахӕм ныхас встречают там по одежке, провожают по уму, да? Ну, на одежка дӕр хорз уыди. Мӕ зӕрдӕ дард. Гиви, дӕу театрдзаутӕ зонынц куыд хорз актер, куыд режиссер, ныр та дӕ аивадон разамонӕг. Уый у стыр бӕрнон хӕс. Дӕхицӕн цы аивта дӕ царды? Мӕ царды аивта, уыимӕ фылдӕр хӕстӕ мыл и. Ӕмбарын ӕй, алы цыдӕриддӕр мӕм актертӕ ис, цыдӕриддӕр нӕм кусджытӕ, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр сӕ миддуне хорз зоны ӕмӕ сӕ миддуне алкӕмӕн дӕр хорз ӕмбарын. Уӕлдайдӕр та сӕ куыстмӕ цы хауы, уый сын чи зоны, нырма сӕ царды хабар, сӕ царды проблемӕтӕм уыйбӕрц нӕ бацыдтӕн, нӕ зонын. Мӕ ӕмбарын, цӕмӕй уый дӕр мӕнмӕ хауы. Фӕлӕ куыд актертӕ, афтӕ сӕ алкӕй дӕр уынын. Хъыгагӕн, дыууӕ азмӕ адӕймагӕн йӕ бон нӕу алкӕй дӕр куыстыл бафтауын, алкӕмӕн дӕр куыст раттын. Фӕлӕ фӕлӕ йӕуыл архайӕм, цӕмӕй актер йӕ актерӕн йӕ цард тынг цыбыр у, мӕн йӕ уд тынг ӕмбарын. Уӕлдайдӕр та иу хатт дӕр ма зӕгъын, цы актертӕ нӕм и, уыдон. Алкӕимӕ дӕр сӕ, алкӕимӕ дӕр ахӕм адӕймаг нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ театры кӕимӕ нӕ хъазыдтӕн, сценӕйы кӕимӕ нӕ уыдтӕн. Хӕс фылдӕр фӕфылдӕр и хӕстӕй, стӕй нӕм никуы мӕ фӕндид, цӕмӕй никуы мӕ фӕндид, цӕмӕй ирон театр искӕмӕй дӕлдӕр лӕууа, кӕмфӕнддӕр. Ӕмӕ мӕ бон цы уа, мӕ хъарутӕ куыд уой, ӕмӕ мын Хуыцау куыд ӕххуыс кӕна, афтӕмӕй архайдзӕн, цӕмӕй ирон театр макуы макӕй цур уа дӕлдӕр, цӕмӕй кӕдӕмфӕнддӕр куы ныццӕуӕм цыфӕнды бӕстӕмӕ, бӕстӕ уа ӕви Уӕрӕсейы цыфӕнды къуыммӕ, ирон театрӕн йӕ ном, ирон адӕмӕн сӕ ном мах тынг тыхджынӕй хӕссӕм. Уыцы бӕрзонд хъуыдытӕй ма мӕ фӕнды цӕмӕ рахизын. Театр уый актертӕ не сты, нӕ, фӕлӕ ма сты хуымӕтӕг кусджытӕ, нывгӕнджытӕ, уӕлӕдарӕс чи бахуыйы, чи дыл сымбӕлы, куы бахизыс, уӕд театр начинается с вешалки, нӕ? Уыцы адӕмы куыстӕй дӕр уыдонӕй ӕппӕтӕй ӕххӕст стут? Эрмӕнӕ кӕдон ранымадтай, театрмӕ хуымӕтӕг адӕймаг хъуамӕ ма ӕрбацӕуа. Театрмӕ куы ӕрбацӕуа адӕймаг, кӕцы театрӕн йӕ сулӕфт нӕ зоны ӕмӕ йӕ не мбары, цӕмӕй къахфындзтыл цӕуын хъӕуы, уымӕн рагацау цӕугӕ у. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йын ӕнӕмӕнг цӕуын хъӕудзӕн. Канд костюмертӕй нӕ зӕгъын, алчидӕр, костюмер дӕр уыцы костюммӕ фӕлмӕн куы не внала, фӕлмӕн куы не внала ӕмӕ йыл куы нӕ арӕхсгай куы нӕ внала, уӕд уый театралон адӕймаг нӕу. Монтировщик уа, монтировщик декорациты куы раппар-баппар кӕна, уӕд уый йӕ рӕстӕг йом ӕрвиты ӕмӕ йӕхи дзӕгъӕлы, дзӕгъӕлы бады йом, цӕугӕ йын у. Махӕн нӕ кусджытӕ сӕ фылдӕр сты театралон адӕм. Мӕ йодоны фӕрц, йодоны фӕрц мах нӕхи нӕ тыхтӕ хатӕм. Театр хӕссы Тӕбӕхсӕуты Балойы ном. Бало йӕ рӕстӕджы куыд райдыдта театры кусын, зоныс ӕй, нӕ? Ӕмӕ куыд бӕрзонд схызтис. Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ахӕм адӕм дзы куса. Еуӕй кой кӕн, алы монтировщикы дӕр ма, алы костюмеры дӕр ӕмӕ алы хуыйӕджы дӕр ма свет, звук, чидӕриддӕр уыдоныл кусы, уыдон алкӕй дӕр хъуамӕ фӕнда, цӕмӕй сценӕйы ахъазой. Мӕ дӕ куы фӕнда, уӕд ын йӕ костюм дӕр дзӕбӕх ратдзынӕ, уӕд ын йӕ рухс дӕр куыд хъӕуы, афтӕ ратдзынӕ, звук дӕр ӕмӕ декораци дӕр афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыст нӕй мӕ уырдӕм уал бауайон, уый тыххӕй уӕд уым хъуамӕ ма уай. Дӕ рӕстӕг сафыс. Иу хатт арӕхӕй фӕдзурын, Станиславский кусы, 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 мӕ иу момент афтӕ мӕ фӕстаг задникы фарсмӕ афтӕ пожарник дӕгъӕлтимӕ рацӕуы, дӕгъӕлтӕ тилгӕ. Мӕ репетици баурӕдта мӕ, дам, репетици фӕци, зӕгъгӕ, фӕлӕ, дам, ам пожарник мӕхимӕ бадзурут. Мӕ йын пожарник ссыди, мӕ, дам, абонӕй фӕстӕмӕ ам нал кусыс, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ, дам, Ома, цӕуылнӕ, дам, кусын, ӕз, дам, ӕцӕг пожарник куы дӕн, ӕцӕг пожарник мӕнӕ, дам. О, ӕцӕг пожарник, фӕлӕ, дам, театралон пожарник нӕ дӕ, нӕ дӕ театралон пожарник. Афтӕ. Нӕ уый ӕз бузныг дӕн, мӕнӕ кулисӕты фӕстӕ чи кусы, уыдонӕй ӕз дӕн бузныг, нӕ. Уыдон куы нӕ уой, уыдон куы нӕ уой, актер вӕййы бӕгънӕг. Стыр бузныг дын. Абон нӕ афӕлгӕст у цыбыргомау, тыххӕй мӕн рӕстӕг бирӕ нӕй. Зӕрдӕ дардзыстӕм уӕ репертуар хъӕздыгдӕр кӕй уыдзӕнис махӕн абон нӕ ныхас куыд рауад, уымӕй бирӕ хъӕздыгдӕр. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕрныг къонаты паддзахиуӕг кӕной хъӕрмуд ахастдзинӕдтӕ, афтӕмӕй уал нӕ ног фембӕлдмӕ.